Hoki mai ki te karere e te iwi i whakaihuwaka te kapa o Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai i te whakataetae kapa haka ā-rohe o te waka o Te Arawa i Kaitao o Rangipare i ngā rangi whakatā nei i ngā parihau o te atamira a Rāniera Harrison. Tauhā ana ko Rongomai te paratau whakaharahara. Te piki kōtuku o Ngāti Rongomai! Arā ngā toa horopū o Te Arawa. E nō runga mai o Rākeiao, ko te piki kōtuku o Ngāti Rongomai. Ko te anamata, ko te anamata tēnei e kite nei. Āe, ko te anamata o te kapa. O Ngāti Rongomai hoki. Āe. Nō reira, he huarahi pai kia anga whakamua te kapa ki Te Matatini. Āe rā pea, kei tōna 10,000 katoa ngā kaimātakitaki i pōi mai ki te kaitao o Rangipare, otirā ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Arawa i ngā rangi whakatā. Haere mai rā! Ē, me te aha ko ngā toa whakaihuwaka o Te Matatini, ko te kapa haka o Ngāti Whakaue tēnei. Kua hoki mai nei ki te wā kāinga, ā, kua eke nei rātou. Ki te tūranga tuarua. Ko ngā mahi kapa haka kei roto i te tuakiri o ngā uri o Te Arawa. Kua aua atu i te 200 tau mātou e tāwharau ana, e pōhiri ana i ngā iwi o te ao. Nō reira, ehara i te mahi i ngā wikina noa, ā, koinei te paraoa me te pata. Ā, he pērā katoa ngā kanohi mohorīrīwai o te hekenga ā-rangi. Koia tētahi whakapaetia ka eke ki te tūranga tuatahi i tēnei tau. E, nā te kairangi o te tū i eke tonu ai ki te tūranga tuatoru, ā, kua hoki anō ki Te Matatini a tērā tau hei kanohi mō Te Arawa waka. Kia tera brief. Deadly. Yeah, pai, i pai. Ā, ko tau ngā piropiro ināianei, ā, tā mātou ināianei, ā, te whakatā. Te ngā o te taiohi, ka tino taea te patu, te patu ia te wikini, ia te wikini, ia te haratau. So, te āhua nei, ea ngā mahi, ia, kua hemo te katoa. Ā, i tū tika a Ngāti Rangiwewehi ki te eke ki te turanga tuawhā o te whakataetae. E hai tā rātou, kāore ārikarika nei ngā mihi ki te taumata o ngā mahi haka i te rohe. o Te Arawa. E harikoa pea ana ngā tūpuna i te mea ko rātou te tūāpapa, oh, anei ngā hua nei, katoa o ngā whare tapere katoa, huri i ngā roto, nē, e eke ana. Ko te kapa hou o te whakataetae kī katoa ana i ngā kanohi tautōhito ki te haka. Kai taumata kē atu tā te whare haka o Te Puku kawe i tāna kaupapa ki te aroaro o te iwi i eke ai rātou ki te turanga. Tuarima. Ko te tokoiti o te tokoiti e kōrero ana mō te hunga pēnei i a Aunty Cathy, te hunga pūaroa e whawhai ana mō te reo Māori te take, ā, ko te kaupapa nui i haria e mātou i te rā nei he whakanui i taua hunga. Ā, me pēnei pea te kōrero, kūaroa, kua hia nei ngā tau, ā, te motu e tatari ana kia tū tēnei kaupapa i runga i te whakapono a kui mā, koro mā, nā rātou te reo i whakarauora i te wā i a rātou. Ā, ko te tīkiti whakamutunga ki te kanikani nui ki te Matatini ā tērā tau. I riro katoa i ngā ringaringa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao. E whakamahara nei i te 140 tau nō te pahūtanga mai o Tarawera. Kei konei te taumata, nē, e mōhio ana te iwi katoa, a Te Arawa whānui, ā, me tairite mai ki tēnei whakataetae, ki te kore, oh well, mā te aha. I rawe, i tino tau tēnei terenga ki a mātou, ehara māua i te tira hou ki tēnei momo mahi, engari ki tēnei tūranga, ā, i tēnei taumata tonu, ā, māua tērā i kawe i tō mātou kapa ki konei i tēnei rangi. E ngangahu mai ana te kounga o ngā kapa mai i Maketū ki Tongariro. E upoko tūtakitaki atu nei ki Te Matatini a tērā tau. Raniera Harrison, Te Karere.